أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وترحم وتحنن على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرات الأفاضل، سادتنا العلماء ومشايخنا الأعزاء، وبالخصوص فضيلة الأستاذ، فضيلة الشيخ Tuan Guru Haji Sufarman, S.Ag., حفظه الله تعالى بصحة وعافية دائمة في الدين والدنيا. Mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat, وأطال الله بقاءه, Allah panjangkan umurnya, dan bagi tiang pelungguh sami jamaah Majlis Ta'lim Husaini, Al-Husaini, mudah-mudahan tican selalu dalam keadaan sehat walafiat. Selawat serta salam selalu tercurah ke atas junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami kesempatan siang hari niki, ye jari tande, ye jari bukti cinta kita kepada Allah, bakti kita kepada Allah, cinta tiang pelungguh sami kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sebab lamun tiang ndeq begampung leq Sayyidina Muhammad, sang ndeq tiang tao amalan-amalan kehidupan tiang pelungguh sami niki jari jaminan tiang tame surge. Lamun ndeq syafaat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sulit sekali ya idap rase tiang ini bau tame surge niki. Nah, eraq leq timbangan mizan setelah manusia mengalami perjalanan eleq mase sopoq tipaq mase saq lain, sampai nanti ya keruan tipeparet di akhirat niki. Apakah ya juk kanan tipaq surge atau ya juk kiri tipaq nerake? Sendeqman dateng niki muara aran titian Siratal Mustaqim, isa tekisan kebeliq saq aran titian Siratal Mustaqim niki maraq kayun bulu pecah siu. Nah, santer sangat sulit dilalui bagi orang-orang yang tidak beriman. Nah, insya Allah kalau tiang pelungguh sami yang beriman kepada Allah serta kemudian وعملوا الصالحات, gawe ruen pegawean saq solah, tican tejelap dateng. Ndeq tiang begampung ngumah. Insya Allah, biiznillah وبشفاعة رسول الله, ya keber jaga niki langsung tipaq surga. Amin. Allahumma amin. Nah, ye niki. Nah, mudah-mudahan saat nak tetimbang amal ibadat, Rasulullah hadir niki. Nah, lamun Rasulullah hadir di tempat Yaumul Mizan, hari penimbangan amal tiang pelungguh sami, insya Allah selamat perjalanan. Nah, niki mangkin napi aran sareng sami berdoa, mudah-mudahan saat nia tetimbang amal ibadah, Rasulullah berada di situ dan memberikan syafaatnya bagi tiang pelungguh sami. Sebab meniki jamaah, nggih. Di dalam riwayat kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, niki adalah kitab ya saq tetulis isiq penulis Ratibul Haddad niki. Ha, ya aran Barakatul Anam, Syekh Abdullah Ba'lawi Al-Haddad. Nah, beliau ya pada ni, beliau yang menulis amalan Ratibul Haddad, saq mut baca baruq niki. Nah, beliau juga menulis kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Niki tekisahan araq sopoq panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq irup 500 taun. Umur 500 taun mu dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq sopoq waktu ya bermaksiat kepada Allah. Selama 500 taun niki, ye bakti, ye aktif ibadah, ndeq naraq taun long sekeloah. Ya ndeq gawe saq aran ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. 500 taun umur ni. Nah, dikisahkan nanti sampai di akhirat, Allah kemudian memerintahkan, napi aran sopoq panjak niki tame surga. "ادخلوا الجنة برحمتي," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane tame panjak, tame surga isiq rahmat. Laguq ternyata jawaban sopoq panjak niki, "لا، بل بالعمل." Ndeq kiaq tame isiq rahmat pelungguh dekaji, ya Allah, yaq tame isiq ruen ibadah saq 500 taun. Nah, iye base. Nah, lamun maq iraq kiaq berekengan maraq mentie, nggih, manik Allah. Nah, nani yaq itung masih kelueq nikmat saq muq ngebeng. Yaq itung kelueq nikmat saq muq ngican selame irup selama 500 taun. Air mun tecabut nikmat penglihatan, nikmat penyerminan niki. Nikmat penyerminan niki, ie sin tetimbang amal ibadah sopoq panjak selama 500 taun. Sehingga sampe tetimbang sopoq amal penglihatan atau amal penyerminan, nape aran, amal 500 taun dengan nikmat penyerminan. Masya Allah, qadarullah. Ternyata, nggih, timbangan niki lebih berat justru timbangan nikmat penyerminan ketimbang nikmat ibadah atau ketimbang ganjaran pahala ibadah selama 500 taun. Subhanallah. 500 taun niki dalam keadaan taat. Ternyata lamun yaq titung isiq nikmat Allah berupa penyerminan doang, masih lebih berat timbangan nikmat penyerminan. Sengaq kembeq? Ie ampoq tetao gawe amal soleh juga karena biiznillah. Siq karena nikmat Neneq masih. Napi silaq yaq ndeq jari nikmat Neneq leq tiang pelungguh sami saq mangkin? Ukuran, nah, ie awinan sering matur, nggih. Seringkali saq muq terekeng sebagai nikmat niki araq sopoq. Materi doang, saq aran kepeng niki doang. Ie muq terekeng jari nikmat. Sementare nikmat saq ndeq tuah nunas, ndeq tuah rekeng laloq. Bisa muq nunas doang memang muq terekeng. Mangkin tiang pelungguh sami nunas yaq tao bedoe montor. Muq tican te montor isiq Deside Allah. Leq usahe muq siq syukur, siq cemoh luar biase. Sehingga weh nyanter tan bersyukur, bahkan mungkin yang sujud syukur jaga siq tican. Nah, niki saq muq nunas nikmat. Laguq ndeq tuah rekeng ruen nikmat saq tican araq leq dalem peragayan tiang pelungguh sami. Mbe contoh? Ane nikmat kejep silaq. Nikmat saq kejep tun taek niki, ampure maraq atur saq kasar, daun mate ente niki saq tun taek kejep. Niki nikmat yang sungguh luar biase. Muq berembe yaq rue rase, ndeq taq tekican tao kejep, at meleng doang sepanjang waktu. Ngene. Nah, ie rue, ndeqman nikmat embok saq sugul tame, ndeqman nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, santer tan lueq. Laguq ndeq tuah rekeng jari nikmat, sengaq ndeq tuah nunas. Ndeq tuah rekeng, padahal tetep tanpa kita meminta, Allah ngican. Nah, lemaq lamun tuah sakit, baruq terekeng jari nikmat. Araq tadah tiaq kempelin sekediq doang ane mut mulai. Nape lagi tiaq sakit gigi, subhanallah. Ane karing selapuq nikmat saq lain, ndeq naraq bau tame, banteng tutuq wah. Nape aran, idap mate, baqbu idap lamun naq banteng gigi, nggih. Muq selapuq awak, ndeq niniq kenaq. Ane ie tot merase bahwa nikmat itu begitu besar, nggih. Nah, sehingga syukur tiang pelungguh sami bisa hadir di majelis taklim seperti niki, nggih. Niki bagian daripada menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab nikilah surga yang sesungguhnya. Ie wah aran tersebut Riyadul Jannah saniki. Sambil tekena Riyadul Jannah, majalisul ilmi wa majalisiz zikri. Majelis-majelis ilmu dan majelis zikir. Ampun tetiraq zikir ratib, bahkan salat sunat tasbih, mangkin teromboq malik siq taklim, subhanallah. Niki bagian daripada surga yang dijanjikan Allah di atas dunia. Ie ruen. Farta'u idza ra'aitum, idza marartum bi riyadil jannah, farta'u, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun pade dait Riyadul Jannah, majelis taman surga, dendeq milu, adem saq milu bae, farta'u, berhenti milu. Nah, mbe kena Riyadul Jannah? Wa ma Riyadul Jannah ya Rasulullah? Sampai teparan Riyadul Jannah, majalisul ilmi wa majalisiz zikri. Saq tekena taman surga adalah majelis ilmu dan majelis zikir. Nah, niki barokah. Nggih. Nah, ma'asyiral muslimin, jamaah sekalian, nggih, mudah-mudahan insyaallah, napi aran pengiringan niki selalu istiqomah di dalam kebaikan, nggih. Adit saq dendeq rekeng, pire keluiq kance ngaji. Ngaji silaq ye inti niki. Pire saq kance, pire saq dateng. Sebab yat pade boyaqan bekel diriq masing-masing. Nah, niki tiang pelungguh sami tiraq isiq Al Mukarram Tuan Guru Suparman. Adit saq beriuk-riuk gawe amal soleh, beriuk-riuk jari dengan saq solah, beriuk-riuk adit bau tame dalam surga Jannatun Naim. Ye tiraq. Sehingga araq majelis, araq taraqan pengajian dan lain sebagainya. Nah, niki nggih, saq paling penting. Saq kedue nggih, bahwa nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat saq tican Rasul, tican Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki saq paling beleq nikmat, a'zamun ni'am. Nah, nikmat saq paling dahsyat yang Allah berikan tipaq tiang pelungguh sami. Sebab barokah dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian sunnah-sunnahnya, maka nikilah yang menghantarkan kita pulih rahmat dan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Nah, mu berembe cerite, berembe kisah mangkin. Tiang pelungguh sami hadir di tempat niki di dalam keadaan iman Islam, sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki telahiran eleq niki Mekah. Telahiran eleq niki Mekah, telahiran eleq Arab, sampai tiang pelungguh sami niki. Niki perkara iman. Isin saq laeq di dalam sejarah Islam, nggih, ye paling muriq tepe Islam aran wilayah Indonesia niki. Paling tekemuriq, mu paling sulit tepe Islam. Kenapa? Karena memang kondisi masyarakat ye lain kace napi aran negara-negara sampun teislaman bejulu, jeneng lainan tadah niki. Sebab peradaban manusia sampun beleq, araq kerajaan Singosari, araq kerajaan Majapahit, kemudian kekuatan ye lengkap, sehingga lamun negara lain laeq lamun tepe Islam ye gampang. Bahkan kaum Quraisy sendiri ketika bertanya, nyeke saq beketuan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, lamun kiaq turut nane mu ape yaq mauq?" "Oh, yaq mauq pahale." "Jari apaq pahale?" "Isiq tiket tame surge." Ye jari tiket tame surge. Nah, napi kenen surge, Muhammad? Oh, saq aran surge, jannatun tajri min tahtihal anhar. Saq aran surge nu, ye saq mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ye saq tejawab. Nah, batur Arab tecerita saq mengalir di bawahnya sungai-sungai. Niki dalam kategori surga, ma ainun ra'at wala uzunun sami'at. Saq ndeq nuah bayangan. Sebab kehidupan mereka araq leq tengah padang pasir. Ndeq nuah araq bayangan baru-baru yaq araq sungai mengalir, araq kokoq yaq ngalir leq tengah padang pasir saq meno kepanasan. Ada di tengah gurun, ada di tengah batu karang, mun ndeq araq aiq sama sekali. Baru-baru tecerita. Baru-baru tecerita, bayangan saq aran surge niki adalah jannatun tajri min tahtihal anhar. Seperti sungai yang mengalir di bawahnya. Ane, isin colok selain daripada hidayah Allah, laguq ie masih secolok. Niki yang disebut ma ainun ra'at, ndeq nuah tebayangan berembe rue, wa ma uzunun sami'at, kace ndeq tuah dengah araq air yang mengalir di bawahnya. Niki batur Arab sehingga ie jalan tame Islam. Molah. Mangkin tiang pelungguh sami saq niki. Niki ulin tame Islam jauh sekali. Padahal mun awal-awal sekitar abad ke-7. Abad ke-7 niki ulin tame Islam tipaq niki laguq engkan Aceh doang engkan Islam. Denman bau dateng tipaq tiang pelungguh sami saq leq niki. Nggih, Aceh saja sampainya Islam, di situ abad ke-5 sampai abad ke-7, kemudian sampai berdiri kerajaan besar Islam aran Samudra Pasai niki. Sultannya namanya Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikus Zahir, ya rajen Islam saq pertame. Laguq ndeqman bau dateng tanah Jawa atau tipaq tiang pelungguh sami. Masih neka Aceh doang engkan Islam niki. Mu berembe tadan ampun tiang pelungguh sami bau aran beragama Islam. Padahal lamun taq rekeng saq laeq-laeq, ndeq naraq yaq papuq balut taq, oh, bejuluan yaq beragama Islam. Sebab risalah Islam niki Arab tan turun, ndeq napi leq Indonesia. Nah, nenek moyang kita justru orang yang memiliki kepercayaan animisme, dinamisme nin teparan. Masih sadu isi barang-barang lain, saq hinggep leq lelolo, hinggep leq batu dan lain sebagainya. Ie tetep sadu. Mu berembe tadah. Nah, niki perjalanan panjang. Araq saq kene Islam tejauq tipaq Indonesia lantaran dagang. Laguq niki pendapat Gujarat, teori Gujarat tu nin teparan. Islam yang membawa, napi aran, Islam dibawa ke Indonesia lewat jalur perdagangan unin. Ndeq ie sebener. Kenape? Niki adalah pendapatnya salah seorang Belanda yang menyamar atau yang disuruh untuk menghentikan perlawanan umat Islam ketika masuk sistem penjajahan. Nah, niki aran Snouck Hurgronje aran. laguq nyamar dateng Indonesia jadi Syekh Abdul Ghaffar. Nah, Syekh Abdul Ghaffar aran. Niki hafal Quran, hafal napi aran Sahih Bukhari, hafal Sahih Muslim. Sampai hafal niki laguq tepersiapan adin saq nyedaq akidah umat Islam sendiri. Nah, sampai dateng Indonesia aran Syekh Abdul Ghaffar. Ie ngepiq teori niki, teori gejaran. Islam masuk ke Indonesia lewat jalur perdagangan. Ndeq ie, sebab waktu niki di Indonesia ndeqn kanggo pedagang nyaq raos agama. Niki masih kehidupan Hindu Buddha. Saq aran agama Hindu niki kastan atau posisin saq aran pedagang niki kasta sudra unin teparan. Saq kanggo raos agama kasta paling tinggi aran Brahmana. Enggaq nggen kanggo ie aran raos agama niki aran Brahmana niki doang. Bawan Brahmana ie aran kesatria, pare raje doang isi. Bawan kesatria ie aran Waisya, niki pegawai. Kemudian pegawai tetap kerajaan waktu itu ie aran Waisya. Bawan Waisya niki ie aran sudra. Sudra niki isin pedagang, petani, nelayan, buruh. Namun ndeqn kanggo raos agama, sebab saq kanggo hanya Brahmana. Bawaq nisi sudra, ie aran paria kelas. Kelas paria niki kelas tukang copet, napi aran kelas pengemis. Kelas pengemis, kelas paria. Bawan paria, ie aran kelas kuca, niki kelas tukang copet dalam agama Hindu. Di bawah kelas kuca, ie aran kelas meleka, niki kelas maling, laguq lamun tedait pelai. Bawan meleka, ie aran kelas candala. Kelas candala niki rampok, begal, lamun tedait ndeqn pelai ngelawan. Nah, ie urutan di dalam kasta agama Hindu waktu niki. Sehingga ndeqn mungkin pedagang nyaq raos agama. Muq berembe tadan tiang pelungguh sami saq mangkin bisa mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal ndeq araq bekeluarge kance Rasulullah secara nasab. Kita tidak bertemu risalah Islam tuh tahu. Mangkin niat ziarah doang sulit gitu, Bapak. Subhanallah, sulit. Harus sedia tambang 40 juta, ngantri 35 tahun. Jadi ini tahu lampah haji, baru tiaq tahu ziarah ke makam Rasulullah. Siaran sulit, muq berembe tadan sampai montung teke, nggih, sampai montung teke niki bau syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki perjalanan panjang. Sehingga saq jauq Islam pertama tipaq Indonesia araq dua ulama besar. Saq pertama aran Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Nah, niki laeq batur Jawa ndeqn tao sebut. Mangkin tiang pelungguh sami tao napi ndeq yaq nyebut niki. Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Nah, coba. Ndeqn tao. Laguq isin saq ndeq tao nyebut isin saq belo pade masih. Akhir terkenal pasengan beliau bernama Syekh Jumadil Kubro. Nah, ie aran makam niki daerah Gunung Tidar, Merapi, Jogja. Nah, ie aran Syekh Jumadil Kubro. Sai Syekh Jumadil Kubro niki? Oh, Syekh Jumadil Kubro niki adalah putranya Syekh Ahmad Jalaluddin Campa. Syekh Ahmad Jalaluddin Campa, Campa niki negara Kamboja mangkin. Berembe tadan bau dateng Kamboja? Oh, beliau adalah putra dari Sayyidi Syekh Ahmad. Sayyidi Syekh Ahmad, putra dari Sayyidi Syekh Muhammad, kemudian Sayyidi Syekh Muhammad, putra daripada Syekh Ahmad Al-Muhajir. Syekh Ahmad Al-Muhajir niki bagian dari masih nasab Rasulullah lewat Syekh Ahmad Sahid Mirbat daerah Yaman. Syekh Ahmad Sahid Mirbat adalah putra dari Syekh Alawi Amil Faqih. Syekh Alawi Amil Faqih niki adalah putra dari Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq, ia mursyid seluruh thariqah, baik thariqah Naqsabandiyah, Qadiriyah, Samaniyah, Sazaliyah, Saziliyah dan sebagainya. Ia taoq tunggah ke niki. Syekh Ja'far Shadiq putra daripada Syekh Musal Kazim. Syekh Musal Kazim niki ia putra daripada Syekh Isa An-Naqib. Syekh Isa An-Naqib ia bijen isiq Sayyidi Syekh Ali Uraidi. Sayyidi Syekh Ali Uraidi ia bijen isiq Sayyidi Syekh Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyidi Syekh Ali Zainal Abidin bijen isiq Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hasan bijen isiq Sayyidina Ali, Sayyidina Ali nikilah yang menerima Islam secara langsung dari Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, waalaikumsalam. Nah, ye sampai niki, mun Syekh Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir niki ndeq napi mesaq menyebarkan agama Islam. Beliau punya putra, ye aran Syekh Ibrahim Asmorokondi, unin teparan. Syekh Ibrahim Asmorokondi bergelar di dalam kitab-kitab klasik niki tersebut Syekh Ibrahim Samarkan. Nah, putra dari Syekh Ibrahim Samarkan, ye ampun bedoe bije aran Syekh Maulana Malik Ibrahim. Dari Maulana Malik Ibrahim, bedoen bije aran Raden Rahmat, ye saq bergelar Sunan Ampel. Mulai tradisi Wali Songo. Eleq Sunan Ampel bedoen bije marik aran Syekh, yaitu Sultan Ibrahim, Makdum Ibrahim, atau bergelar Sunan Bonang. Sunan Bonang niki bedoen murid aran Raden Syahid, putra Adipati Tuban, bergelar Sunan Kalijaga. Nah, dari murid Sunan Kalijaga nikilah yang kemudian dikisahkan ye nama Islam sampai negeri Lombok lewat utara atau lewat Bayan. Niki adalah murid-muridnya Syekh Abdul Jalil, ye saq tepeririq laeq isiq Sunan Kalijaga, Raden Syahid niki. Siapa Syekh Abdul Jalil? Syekh Abdul Jalil niki salah satu ulama laguq jeneng tepersoalan tadah akidah. Sebab ye nggaweq naperan, ye bertauhid laguq ndeqman mele nggaweq syariat. Syekh Abdul Jalil niki asalnya dari Persia. Beliau adalah murid dari Syekh Ibnul Arabi. Syekh Ibnul Arabi niki muridnya daripada Syekh naperan, Husain. Nah, Syekh Al Husain niki salah satu pencetus kelompok Wahdatul Wujud. Nah, Wahdatul Wujud niki nggih. Nah, kemudian sampai kepada Syekh Ahmad Jalaluddin. Syekh Ahmad Jalaluddin sampai di tanah Indonesia, ye miaq pesantren laeq. Pesantren niki tersebut aran Pesantren Lemah Abang. Dengan saq nyantri leq Lemah Abang niki disebut santri abangan yang tersebut. Nah, Syekh Santri Abangan atau Syekh Lemah Abang niki di dalam bahasa Kawi disebut Sitibrit. Sitibrit dalam bahasa naperan Jejawan disebut Siti Jenar. Ye ampun terkenal aran Syekh Ahmad, naperan Syekh Abdul Jalil, terkenal pasengan aran Syekh Siti Jenar. Niki bersyahadat laguq ndeqman mele nggaweq syariat. Nah, niki lagi tepeririq siq Sunan Kalijaga, menantu beliau. Ye mulai tajah waktu sekeq, mulai tajah waktu due, sampai saq terkenal mangkin aran waktu telu saq tipaq Bayan niki. Nah, niki jalur pertama. Saq jalur kedue laeq aran Syekh Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi. Aneh. Aneh. Malik nanti tahu jemput. Syekh Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi datang Indonesia niki yang terkenal dengan nama Syekh Subakir. Nah, Syekh Subakir niki laeq adalah ulama ahli yang menangani jin. Lamun Syekh Jumadil Kubro, beliau ahlul Quran. Sehingga mangkin kita heran kan, kenapa wilayah Indonesia tiang pelungguh sami bije jari saq mangkin kodeq-kodeq wah hafal Quran. Sehingga saq nalet Islam laeq pertama adalah ulama ahlul Quran. Ndeq napi pedagang. Lamun naq pedagang yaq talet Islam, wah jari saudagar doang pada selapuqan. Tapi yang menanam Islam di sini adalah ulama ahlul Quran. Sehingga mangkin kodeq-kodeq bije jari pelungguh sami, bayi balok niki hafal Al-Quran. Alhamdulillah, barokah saq Islam laeq tejauq isiq ulama ahlul Quran. Nah, mun saq kedue niki mangkin adalah ulama saq ahli menangani bidang jin. Sebab kembeq, laeq nike saq tame Islam pertame tipaq Indonesia, mulai dari Aceh masuk ke tanah Jawa, ye bermasalah. Napi ngadun bermasalah? Sebab di Jawa sendiri, niki orang Hindu nyeken pindah aliran. Eleq aliran Brahmana ke aliran Siwa unin teparan. Kembeq, sengaq irup eleq aliran Brahmana niki sulit. Kembeq sulit? Irup pun susah, matin sukah. Sengaq irup harus mampu melalui kabumian Upanisad, unin teparan. Ye ampun bau mate, lamun mate harus melalui moksa. Moksa niki pecat rogo saq sukmane dalam bahasa Jawa. Harus tao mate jauq jasad kance roh ye telang. Ye aran mate telang lamun care tiang pelungguh sami. Nah, ampun bau iniq moksa mate telang niki harus melalui kabumian Upanisad. Ye ritual. Orang-orang Brahmana, ye ulin ampuq bau telang, tape membaca mantra moksa, kemudian ndeq mangan, ndeq nginem, Mun sampin selama-lama niki sampin badan niki kurus kering. Nah, itu pertama harus melalui kabumian Upanisad. Harus tau niru watak bumi. Berembe ciri niru watak bumi niki? Bumi niki ciri-ciri seren ticaq genjah, sere subur. Bahkan seren tebeng bangke, kotoran, macem najis bahkan. Saq aran bumi justru ye isin subur. Manusia harus mampu maraq meno. Berembe-rembe tan tebeng kotoran siq manusia saq lain. Tepitnah, tebeng masalah, temusuhi, atau sesuatu saq ndeq niniq maiq, wah, eleq pandangan manusia, laguq harus tau jari watak bumi. Mun nerimaq doang selapuqan, mun ndeq bebales isiq barang saq lengi. Nah, niki aran watak bumi niki. Sengaq bumi semakin tican isiq justru hal-hal yang kotor, najis, semakin subur. Manusia semakin dihina, dia akan semakin tawaduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia seren teoloq, seren tepitnah, ndeqn piaq jari masalah. Justru setiap keburukan saq tebeng isiq batur, mun balas isiq kebaikan. Maq kayen lelolo dawek. Maq kayen lolo, lolon paoq niki. Lolon paoq niki lamun tepelewas isiq batu, tepelewas isiq bebingkang, tepelewas isiq kayu, napi an bebales, an ngerebek isiq pempang kire-kire? Ndeq, napi sin bebales? Buan saq geriq isin bebales. Napi makne? Berembe-rembe tan tesedaq, berembe-rembe tan tekemeriq siq batur, nie ndeqn wah milu meriq atau ndeqn wah kemeriq batur. Laguq justru kebaikan isin balas. Maq kayen lolo saq baruq tepelewas isiq batu, ndeq napiaq tulak batu niki melewas. Justru buan tebeng, repak buan. Artinya napi? Manusia harus mampu meniru watak bumi. Seren toloq, seren tehina, seren tepitnah, ndeqn wah mele surut untuk mengerjakan kebaikan. Nah, niki saq paling penting. Nah, iye paling berat dalam kehidupan brahmana. Sehingga andin kuat. Kedue harus moksa niki muq tape gawe. Kabumian Upanisad, Upanisad upawasa. Iye saq tesebut upawasa niki. Ndeqn kanggo mangan, ndeqn kanggo nginem, ndeqn kanggo bedait kance sebiniqan, ndeqn kanggo bedait kance selakian. Ye ampun niniq tau moksa. Namun niki ndeqn mangan, ndeqn nginem, ndeqn bedait kance keluarge, mun tape sepanjang waktu sampai badan kurus kering, sengaq ndeqn araq tame makanan. Kurus kering, kurus kering niki semakin ngoneq, semakin peset awak. Akhir lep telah, iye teparan moksa, pecat rogo saq sukmane. Laguq ndeqn selapuqan niniq tau berhasil. Sebab kembeq? Araq eleq tengaq-tengaq semedin, tengaq-tengaq tapen, ternyate ndeqn tahan. Enget eleq senine anak, akhir batal jarin moksa. Mun ndeqn tahan tian lapah, batal moksa. Akhir karena ndeqn tahan lapah, ndeqn tahan eleq, napi aran, enget senine anak, wah bikodiq proses, wah bikodiq manusie, jenis manusianya sudah mengecil. Nane yan tulak beleq tipaq manusie saq semule ndeqn tau, yan telang ndeqn niniq. Nah, iye akhir aran betoro karang. Betoro karang niki lamun base tiang pelungguh sami, iye tekene jenglot niki. Niki adalah produk moksa yang gagal. Produk orang-orang brahmana saq moksa laguq ndeqn berhasil. Iye aran jenglot niki. Mun tekadu jari pesugihan mangkin lamun niki. Biase lamun dengan boyaq-boyaq harte, boyaq pusake sambe jage taon telep leq dalem bumi, iye kadu lamun dukun-dukun niki. Nggih, mu ngeri, niki manusia yang gagal moksa, ye pun kudiq manusie niki. Nah, niki aran brahmana. Musiq saking sulit mu pendaq orang-orang Hindu niki. Pendaq hidup leq dalem kepercayaan brahmana. Akhir iye mun bait ajaran eleq Kali, Kali bait ajaran eleq Durga, Durga bait ajaran eleq Siwa. Nah, dari Siwa nikilah kemudian lahir ajaran baru, ndeq perlu moksa. Tidak perlu kemudian pecat rogo saq sukmane, atau ndeq perlu yaq menghilangkan awak sekaligus yaq mati telak, cukup ngerogo sukmo unin paran. Napi kenen ngerogo sukmo? Awak utuh laguq sukmen bau niraq sugul leq dalem, leq duah awak. Niki kenen ngerogo sukmo niki. Nah, iye len bau iniq ngerogo sukmo harus melalui upacara pancamakara. Napi upacara pancamakara niki? Sopoq tumpeng care Jawe isaq tekoloq leq tengaq, mun tekelining senine mame angguten Bairawa niki. Aliran Hindu saq oneq niki aran Hindu Tantrayana, kelompok aran Hindu Bairawa Tantra, iye aran kelompok. Mun iye sekelompok niki mun koloq tumpeng leq tengaq mun kelining, tawaf, maraq kain dengan tawaf. Laguq dalem keadaan bekelombas. Kedue, Beduin makanan niki, makanannya nasi tumpeng, laguq jari kandun adalah tumbal. Mun ndeq napi tumbal sembarangan, daging tumbal niki daging manusia. Nini. Sehingga laeq lamun araq pelungguh masih menjaga eling kasus Sumanto niki, kasus Sumanto saq ngaken kecut. Niki bagian dari orang-orang yang terakhir saq milu leq aliran Bhairawa Tantra. Isa mun yakini lamun tao yaq ngaken, berarti yang tao ngerobos sukma, tao sugulan sukma. Laguq kan ikutan iblis masalah, ajaran iblis saq niki. Nah, sehingga yolin nampu tujuan niki nggih, araq tumpeng bareh lamun lapah, sengaq ye cita-cita laeq. Ndeq tao yaq turut moksa maraq gayen Brahmana, ane ndeq perlu yaq tao tahan nafsu. Sengaq lamun Brahmana niki baru nahan nafsu. Ndeq kanggo mangan, ndeq kanggo nginem, ndeq kanggo bedait kance senine. Yang sengaq nahan nafsu. Mun niki ndeq ngumbar hawa nafsu. Diumbar hawa nafsu. Sehingga naq bareh lamun tape adit ndeq lapah mangan. Dagingnya adalah daging manusia. Lamun tiap bedak ukuran, karing naq nginem. Adin saq tenang pikiran, ndeq tutu lain naq malik inget senine anak. Ndeq pek tepeng pikiran. Sengaq dalam keadaan mabuk. Kemudian adin ndeq inget tipaq senine, ye saq oneq nine mame saq ngelining dalam keadaan bekelombas niki melakukan seks bebas di teparan. Laguq oleh orang-orang Bhairawa niki disebut sebagai senggama suci. Masih sampai sekarang, paling lereng bukit, napi aran saniki Boyolali niki, Boyolali daerahnya. Ya taun masih niki, ya taun masih araq aliran niki. Jadi mangkin pade senggama suci setiap tanggal, bulan purnama, yolin pade bekumpul kelompok-kelompok niki. Masih araq sisen sampai mangkin. Nah niki. Nikilah orang-orang Hindu saat itu. Sehingga nah, lamun ah tepeng mangkin mangan wah araq, kemudian nginem araq adin tenang pikiran, mangan adin ndeq menuni tian, bareh lamun ah tape niki yolin tepeng, akhir membaca mantra ngerogos sukma. Ye haq tejauq sugul sukma. Nah, lamun sukma saq tejauq sugul niki, ye tiraq mateq batur, tiraq nyakitin batur, ye tesebut aran ilmu santet. Nah, lamun sukma niki sugul, tiraq lalo memaling, tiraq lalo bait barang batur, ye aran ilmu ngepet. Lamun sukma niki saq sugul, tiraq lalo boyaq dengan nine saq mun nunah kangen, ye aran ilmu pelet. Nah, senggeger lamun care tiang pelungguh sami. Sehingga santet, ngepet, pelet, niki adalah ilmunya orang-orang Bhairawa Tantra. Jadi ndin perlu telang jasad laguq sukma nie sugul. Nah, niki ye tepeririq. Sehingga Islam saq pertame dateng, Syekh Aliuddin ye pemimpin pasukan pengislaman pertame laeq, kirimannya Sultan Muhammad Al-Fatih, Turki Utsmani, sampai di Aceh. Siu setenge tentara jauq. Laguq menon tame daerah Jawa, ndin bau sengaq pasukan niki bih tesantet isiq orang-orang Bhairawa Tantra. Berembe tadah, ye tinjot Syekh Aliuddin. Sebab mun bayangan yaq bertempur dengan pasukan maraq kain pengislaman di luar Arab, di wilayah yang lain. Yaq kadu pedang, yaq kadu panaq, yaq langsung berhadapan-hadapan. Laguq niki ndin araq musuh, sementara tentara bih mate. Sebab tesantet. Sukma doang saq ngelining, bih telang ngotak tentara, bih mate tutu taoq. Ngeri perang, ndin araq musuh, laguq tentara bih mate. Akhir tulak Syekh Aliuddin niki tipaq Turki. Istanbul, Islambul dulu namanya, ndeq napi Istanbul. Nah, niki setelah Mustafa Kemal Atatürk baru rubah menjadi Istanbul. Laeq nyeken saq Islam isiq Muhammad Al-Fatih, Konstantinopel unin teparan, begitu diislamkan, Islambul, Islam seluruhnya ye maksud. Tapi setelah zaman revolusi Mustafa Kemal, terubah niki jari Istanbul. Selapuq simbol Islam mun rubah sini, bahkan nama Muhammad den kanggo leq tu, Mehmet aran. Lamun Ahmad jari Ahmed. Lamun Ali jari Alija. Yusuf jari Yosep. Nah, niki. Lamun Ayub jari Eob, bune. Nah, bahkan hajinya orang-orang Turki niki baru bisa tahun 1975. Baru mereka diperbolehkan naik haji. Yulin kanggo bahaji si jadik niki. Padahal batur Islam, tapi pemikiran ndeq napi Islam, sosialis, nasionalis, liberal, lain pelai. Nah, niki. Nah, itu orang-orang Turki. Nah, muye lain ngelapor niki. Anden tahu ya pengislaman dengan cara begini, Tuan Khalifah. Sengaq kembeq saq muq hadapi di wilayah Nuswantoro atau Nusantara niki adalah pasukan jin, ndeq napu pasukan manusia. Tentara saya habis 1.500 orang untuk saq tau pelai sugul langan daerah Jawa ngelapor. Lamun berbicara, nani coba boyaq dengan saq sakti, yaq tau naklukan ruen orang-orang yang sudah bersekutu dengan iblis, orang-orang di tanah Jawa. Nah, ie pun tebojaq, ie pun dait niki Syekh Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi, orang Persia. Sebab orang Persia niki terkenal leq laeq sampun bergaul dengan makhluk halus. Ie tepetun aran malaikat Harut Marut, yu'allimunan nasa sihr niki. Ngajahan manusia seher, tapi malaikat Harut Marut niki sampun mempermalukan dirinya bahwa inna nahnu fitnatun, bahwa kami ini datang untuk menguji kalian. Laguq saq aran batur Persia lah, ie aran Babilonia awal. Babilonia niki ie negerinya Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Berubah jadi Persia, mangkin jadi negeri Iran, Irak aran. Nah, mangkin. Nah, muq ie laeq, ie kendaitan niki aran Persia niki, Syekh Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi. Muq ie tekirim tipaq Indonesia. Nah, setelah sampai di Indonesia, wabih keruan ambun. Cara memang dengan alim, kemudian dengan kaon memang. Tuan Syekh yang luar biasa kaon, sehingga jin tanah Jawa keruan, wah, dene jin ndeq tau yaq lawan. Sehingga aura kealiman beliau, kesolehan beliau udah luar biasa. Menun datang bih pelai, pusatnya dulu di daerah Wonosobo nih tepara. Ie taun saq oneq niki, Bhairawa Tantra niki, Wonosobo, daerah Jawa Tengah, bagian barat. Muq ie toq pusat. Begitu beliau sampai di sana, ie pelai doang. Saq separuh orang-orang saq menganut aliran Bhairawa niki, pelai lewat jalur barat, ie saq tipaq Pelabuhan Ratu, naik ke daerah Jampang Surate, sampai minaq taoq Penumbalan Baru. Penumbalan Baru niki disebut Banten. Banten niki taun numbal saq baru sampai mangkin terkenal daerah Banten niki sebagai daerah klenik. Sengaq memang jin-jin toaq lah ie lain pelai. Saq pelai juk arah timur itu melalui Alas Roban, napi aran, Banyuwangi, kemudian Alas Purwo Banyuwangi, Alas Roban Ngawi, sampai di Alas Purwo Banyuwangi, ie taun tekumpulan isiq pemimpin Bhairawa aran Prabu Menak Sembuyu, putra dari Prabu Menak Jinggu, laeq niki. Nah, ie sing tepaleq sampai niki siq Syekh Subakir. Dan tetakut pacu niki siq Syekh Subakir niki, mulen tetakut. Tepaleq sampai timuq, akhir ndeq naraq malik taun yaq lalo pelai. Sebagian ie saq pelai tipaq arah Bali, nggih, melalui napi aran Ketapang, melalui bersembunyi di bawah Bukit Kintamani, Danau Batur niki, ie taun ngajahan ilmu baru aran ilmu selaq. Ie asal niki ampure. Jari ilmu selaq niki asal Hindu Bhairawa Tantra saq pelai lekan Jawa tipaq daerah Bali. Nah, ie taun ngajahan malik ilmu saq baru niki. Karena kembeq sukman doang sugul awak lebih berubah jenis. Nah, ie taun ngajahan niki. Sementara saq lain, ain kemudian ndeqn tau pelai Prabu Menak Sembuyu niki, nah, oleh Syekh Subakir tetangkep. Muter ndeqn masalah ndeq kiaq mate. Laguq dendeq bekelomba, pade bekelambi. Mangan tumpeng tie kanggo sengaq nasi, laguq tumbal daging manusie harus tegentiq isiq daging hewan, manuk atau bembeq atau sampi. Dendeq kadu daging manusie. Arak tegentiq siq aiq putih atau baun kupi teh. Nah niki. Kemudian mantra, penteren saq aran ngerogos sukma niki ialah tegentiq isiq kalimatut tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ie awal sejarah pertama penanaman kalimat la ilaha illallah di bumi Indonesia. Ini. Ain aden saq rapet pengislaman, teperariq lah, teperariqan. Bije ni siq Syekh Subakir, aran Maulana Ishak, nggih, bejangkep kance Putri Dewi Sekardadu, anak ni siq baruq niki, Prabu Menak Sembuyu. Nah, dari perkawinan pernikahan Maulana Ishak dengan Dewi Sekardadu melahirkan seorang putra aran Raden Ainul Yakin, ie saq bergelar Sunan Giri. Sunan Giri niki bedoe bije aran Sunan Prapen, ie jauq Islam sampai dateng Lombok. Nah, eleq Gresik eleq. Nah, jadi saq eleq daye oneq eleq Sunan Kalijaga, saq eleq tengaq niki Sunan Prapen Lombok. Mbe taoq naraq niki? Ada di Babat Lombok, taoq naraq masih kisah, taoq maraq meniki. Jadi, ie awal mula pengislaman tiang pelungguh sami. Namun, sedari saq oneq niki, nggih, dari keturunan beliau kemudian Syekh, napi aran, muridnya Sunan Kalijaga niki, aran Raden Cokrowijoyo saq oneq peleng, oneq kisah niki. Murid daripada Sunan Kalijaga aran Raden Cokro Wijoyo. Raden Cokro Wijoyo niki bergelar Sunan Geseng. Putra dari Raden Cokro Wijoyo, ie aran Pangeran Sambu, ie lain tun malik kalimat tauhid la ilaha illallah niki. Kemudian turun kepada putranya namanya Pangeran Sambu. Pangeran Sambu niki ie tun tipaq Joko Tingkir. Putra dari Joko Tingkir ie saq tun tipaq Kiai Khairon. Kiai Khairon niki bedoen bije malik tun kalimat la ilaha illallah aran Kiai Usman. Kiai Usman tun malik tipaq bijen aran Kiai Abdul Wahab. Kiai Abdul Wahab tun la ilaha illallah tipaq bijen Kiai Abdul Wahid. Kiai Abdul Wahid tun malik tipaq bijen aran Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari tun tipaq Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang mendirikan Nahdlatul Ulama. Nah, niki. Nah, yang belajar di sana ulama Lombok lueq. Ulama paling toaq Lombok niki tercatat dalam sejarah adalah Tuan Guru Ali Batu niki Sakre atau Tuan Guru Umar Kelayu. Ada yang mengatakan Tuan Guru Umar Kelayu paling toaq. Sengaq muridnya Tuan Guru Ali Batu 1816. Jika saq pecah perang Praya. Nah, ie niki. Ie murid beliau yang berguru ke sana dengan Tuan Guru Muhammad Siddiq Mas-Mas Karangkelok. Ie taoq. Niki saq berguru langsung kepada yang di Arab dengan napi aran, Sayyidi Syekh Khatib Al-Minangkabawi dengan Sayyidi Syekh, napi aran, ulama-ulama kita yang ada di sana termasuk Kiai Haji Soleh Darat. Mereka belajar di situ. Nah, setelah pulang termasuk Kiai Hasyim Asy'ari belajarlah salah satu muridnya ya dari Lombok masih Tuan Guru Muhammad Soleh Hambali dalam hadis pada napi aran, ya, pada usian, tetapi dalam ilmu Hadratus Syekh lebih dikenal sebab gelar Hadratus Syekh niki tican leq Arab, ndeq napi gelar Indonesia niki. Laeq aran gelar Arab niki, lamun bergelar Al-Faqih harus hafal rubu'ul Quran, hafal seperempat Quran, ya pun bergelar Al-Faqih. Kemudian Al-Alim harus hafal setengah Quran. Al-Allamah harus hafal Quran. Lamun tersebut Syekh harus hafal Quran, harus hafal kitab Sahih Bukhari, harus hafal kitab Sahih Muslim. Lamun bergelar Hadratus Syekh niki hafal Quran, hafal Kutubus Sittah, enam kitab hadis, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Nasai, Turmudi dan Ibnu Majah. Nah, niki harus hafal, ie pun bergelar Hadratus Syekh. Zaman itu ada dua gelar yang bergelar Hadratus Syekh. Satu seorang perempuan, ulama nine niki, ie aran Hadratus Syekhah Fatimah Al-Falimbani, orang Palembang. Gurune si Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Muq ie tipaq tiang pelungguh sami yang nyantri kemudian Tuan Guru Soleh Hambali Bengkel niki bedoen murid saq mangkin masih urip, napi aran, Al-Mukarram Datoq Bagun Tuan Guru Haji Lalu Turmuzi Badarudin. Muq ie jari murid tiang pelungguh sami. Dan niki mangkin jari kalimat la ilaha illallah saq tidak tembace siq Al-Mukarram Tuan Guru Suparman niki punya risalah dan punya silsilah hatta Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie rentetan. Jari ndeq sembarangan kalimat la ilaha illallah saq muq tembace tiang pelungguh sami niki. Cuma cara tepe Islam lain. Sengaq ite bojaq ruen, ie sangat sukah. Akhir berembe para wali songo niki napi aran, berpikir berembe cara mangkin yaq ngajahan syariat. Sebab niki yan malik ngoneq kene maraq gayen pengislaman Arab niki ndeq nini. Niki batur Arab tekene naq lamun kaq turut Muhammad napi yaq mauq, tebaraq saoneq niki. Yaq mauq pahale, pahale jari apaq kunci surge. Niki ndeq tao yaq napi aran penceritaan surge. Ndeq tetao yaq pecerita surge sebab setengah kejadian saq tepecerita leq dalem surge niki sampun araq leq gumi tiang pelungguh sami Indonesia. Mangkin Tuan Guru, Kanjeng Sunan, Kanjeng Tuan Guru, Kanjeng Kiai, lamun kiaq ngiring napi yaq mauq? Oh, yaq mauq pahale. Jari napi pahale? Ye jari tiket tame surge. Napi surge? Jannatun tajri min tahtihal anhar. Surga itu yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Nah, jari apaq taq dateng surge, Tuan Guru? Lamun taq masih boyaq kokoq, Lombok masih penoq kokoq. Wah, laguq nahruhu min asalin, kokoq nileq madu. Nah, napi niki, napi, madu napi? Saq, napi aran, saq madu jenis napi? Aye araq doang. Nahruhu min asalin. Sungainya dari madu. Nah, niki madu napi yang boyaq? Ye araq doang. Madu saq warnen putih araq, madu saq warnen beaq araq, bahkan saq bideng araq, saq manis araq, saq pedis araq, saq pait araq madu bireng niki. Subhanallah. Bahkan madu saq jauq batik masih araq, gitu, Tuan Guru. Niki madu asli. Masa jauq batik niki, cek. Ya madu asli niki. Nah, ya araq niki. Oh, ndeq nahruhu min khamrin. Sungainya dari khamr, lazzatul lisyaribin. Laguq ya maiq bagi orang yang meminumnya. Nah, niki munapiat boyaq jenis khamr niki, subhanallah. Tuak ini tuak manis sampai tuak bowos, ya lengkap. Sehingga selapuq ruen kejadian saq tepecerita leq dalam surga sampun araq niki. Sehingga ndin mungkin pengislaman tiang pelungguh sami yaq becerita tentang surga neraka. Iya, tepelajah. Berbicara, nah, akhirnya membuka Quran kembali. Syekh Sayyid Jumadil Kubra soal niki. Yang pun dait berbicara nabi-nabi terdahulu menanam kitab-kitab suci mereka pada umatnya. Masaluhum fit Taurat wa masaluhum fil Injil kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlada wastawa 'ala suqi yu'jibuz zurra liyaghidhu bihimul kuffar. Icara laeq tetalet masih kitab suci saq lain, maraq kayun taletan. Akhraja syat'ahu fa'azarahu. Lemaq taletan niki yang sugulan ruen anak-anak atau tunasnya atau embas lamun bahasa tiang pelungguh sami. Mu lemaq yang bebuaq bareng antara inen kace embas. Nah, niki teteliti sehingga akan memenuhi yu'jibuz zurra liyaghidhu bihimul kuffar. Yang minaq berame-rame umat Islam niki akan berkembang, membuat orang-orang kafir niki takut lari. Nah, mu berembe taletan saq ye tun tetalet mun bedoe embas, mu lemaq bebuaq, ye pade wayen bebuaq antare inen kace embas. Ye teteliti leq Indonesia. Ternyata taletan niki persis pade kace taletan batur Indonesia. Napi? Padi. Pare niki. Ternyata lamun telowong pare, araq due tolang, araq due longgah biase nggih. Mu lemaq mun berempung isiq anak, isiq embas. Saq aneh, pade wayen bebuaq saq oneq due inen kace embas rempung saq muriq. Sehingga ye len pade ini tepanen din ini bebuaq bejulu timan saq ine, tetep bareng taek, mu ye len pade bebuaq bareng. Oh, mu berembe care nalet pare adin saq solah? Oh, len aman, caranya ditanam dari dalam tanah atau tetalet langan dalam tanah. Napi kenan dalam tanah? Sengaq lamun naq tampar biase, khawatir pasti tetotoq isiq manuk, tetotoq isiq kedit. Nani lamun naq Islam tetalet frontal, langsung kene Islam. Bare-bare din araq dulur, din araq cerite, pasti niaq tepantok isiq Majapahit, pasti niaq tepantok isiq Singosari, sengaq masih berkuase. Berembe care? Ditanamnya lewat dalam tanah. Berembe care nalet Islam? Harus ditanam lewat dalam kebudayaan masyarakat. Sehingga as-sholatu nin tejauq leq Arab sampai niki napi kenen sembahyang. Sembahyang niki napi kenen? Oh, sembahyang, ye care berkomunikasi, ye care ngeraos ite saq jari panjak kace neneq. Oh, wah araq saq lamun mentie gaye nuni naik batur Jawe. Kembe? Sengaq laeq Tuhan niki disebut Sang Hyang. Araq saq nyebut Sang Hyang Agung, araq nyebut Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Widiwasa. Care tesembah, ye aran sembahyang. Care komunikasi kance Sang Hyang niki disebut sembahyang. Akhir solat anden kembe-kembe kadu aran sembahyang. Laguq isin adalah solat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sampai mangkin kalimat sembahyang niki mut kadu. Padahal lamun batur Hindu kene sembahyang pura lain tame. Lamun tiang pelungguh sami sembahyang unit, laguq mbe leq tame? Masjid, santren. Artin ye makne tetalet langan dalem. Ndin masalah kadu aran sembahyang, laguq isinya adalah solat. Saum munin dateng malik leq Arab. Ape kenen saum? Saum no ndin kanggo mangan, ndin kanggo nginem, ndin kanggo bersentuhan kance istri. Oh, wah araq tradisi niki. Mbe? Tradisin Brahmana saq oneq aran Upanisad upawasa. Sengaq praktik upawasa niki pade maraq saum. Ndin kanggo mangan, ndin kanggo nginem, ndin kanggo bedait kance senine semame. Berarti saum masuk ke Indonesia berubah aran puase, akronim dari kata upawasa jari puase. Sehingga sampai mangkin kadu selamet menjalankan ibadah puasa, jarang kene selamet menjalankan ibadah saum, selamet berbuka saum, jarang. Pasti selamet berbuka puasa. Nah, itu asal. Jari solat, jari sembahyang, saum, jari puase. Bahkan Allah dikenalkan niki, ndin terkenal aran Allah pertama kali, tapi Sang Hyang Menang. Sang Hyang Widiwasa, Sang Hyang saq berkuase, ye makne. Allah zat kang moho inggil lunin. Zat kang moho inggil niki zat satu-satunya. Qul huwallahu ahad. Iya makna saq sampai tuluq niki. Kanjeng Gusti Pangeran unin tersebut leq Jawa. Bahkan tiang pelungguh sami saq batur Sasak nyebut Allah niki Neneq Kaji, neq-neq, kena neq-neq mun bahasa Pelayu, neq, aku epeq ni kena kan niki. Saya epeq neq. Artinya napi? Neq-neq niki. Neq-neq niki bimakna inna lillahi, aku ini kepunyaan Allah, aku milik Allah. Tiang pelungguh sami niki adalah milik Allah. Yang ngadut sebut Neneq Kaji. Bahkan berdoa jarang kena ya Allah mun saq lingsir. Kan? Jarang kena ya Allah. Ya Allah, ya Rabbana. Ndeq naraq kena ya Allah, ya Rabbana mun saq laeq. Tetep doa, eh, Neneq Kaji saq kuase. Muterumbus si, eh, ampuq. Eh, Neneq Kaji saq kuase. Ican kaji. Aye doa. Saq lingsir-lingsir pelungguh sami. Sehingga ndeq kadu aran Allah. Tetapi tujuannya tetap, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Tujuan kita tetap Allah, timaq saq kadu bahasa jeneng lainan. Nah, iya niki sampai niki. Mu cara sembahyang pun sangat sulit. Ya, pada maraq batur Arab ni kata. Niki Al-Mukarram bolak-balik Mekah. Lamun wah ngebang niki, Allahu Akbar, Allahu Akbar, cep. Ndeq naraq malik aktivitas lain. Semuanya berangkat ke masjid, semuanya berangkat ke tempat sholat. Ndaraq dengan bedagang, ndaraq dengan napi. Semuanya rapi. Sehingga ndeq kadu amal-amalan. Sengaq kembeq, ndeq naraq ia nanti. Semua jamaah wah biaraq di dalam masjid. Sehingga lamun selesai ngebang yang sembahyang sunat, langsung kamat. Niki ndeq niniq tiang pelungguh sami yaq maraq niki. Tetep ahin merbot. Lamun inggas ngebang, mu ngebang lain gaya kan. Ngebang, wah, macem magol. Subhanallah. Saq lambat, saq tuntae kunin agol niki. Sebenarnya ndeq napi-napi tujuan. Isit nganti jamaah saq ngoneq taek. Iya alasan. Inggas ngebang ndeq mani niq taek jamaah. Ya ampun beramal ramalan. Rabbana ya Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kecengor, merbot. Masih ndeq man araq taek. Tutuq wah, amalan sopoq. Nah, ndaraq man taek sekeq-sekeq jamaah. Iya unin merbot dalem angen saq ndeq ngerti siq amalan bahasa Arab. Jaga un. Ain amalan, coba kadu amalan bahasa Indonesia ni. Mulai, "Muslimin muslimat, mari berjamaah salat. Pahalanya 27. Berlomba-lomba kebaikan. Fastabiqul." Dalam Al-Quran, sampai tebaraq pahala lamun gaweq berjamaah 27 derajat. Masih ndeq naraq man taek. Bahasa Arab isin tecerita, ndeq naraq taek. Bahasa Indonesia isin ndeq naraq taek. Ain bahasa Sasak. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Layu-layu daun sebie, mun kebango siq rajang eat, pacu-pacu entan leq dunie. Jari sangu dateng akhirat, tawassalna. Wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badr. Allah, tutuq selawat bahasa Sasak. Masih ndeq naraq taek. Aneh. Leq bahasa Arab, ndeq naraq taek. Sang ndeq ngerti bahasa Indonesia, tecerita pahale, masih ndeq naraq. Sang ndeq ngerti bahasa Indonesia, bahasa Sasak, masih tetep poso. Popaq-popaq araq unin sandel tame masjid, mu ternyata wan tame meneq doang ndeq taek berjamaah. Wan tame meneq doang, mun mbe jage lain tukang ojek. Aneh. Ndeq taek berjamaah. Menun sembahyang, Allahu Akbar, unin kaye batur Sasak niki tiang pelungguh sami. Mun niki Arab khusyuk, kembeq Ka'bah leq julu. Tiang pelungguh sami niki, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Mun napi aran umat Islam yang ada di sana, langsung Ka'bah, ia mendatangkan rasa khusyuk, rasa hudur, Allahu Akbar. Tujuan kita kepada Allah, napi aran arah sujudnya, penggitan jelas. Jadi datang nikmat ibadah, sehingga berada di pusaran energi ibadah yang sungguhnya. Tiang pelungguh sami niki, Allahu Akbar. Sampai kejep siq perangan, ya winan, mun sejadah niki girang tegambaran isiq Ka'bah. Ya sebenar maksud niki, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Adin saq tertambat hati kita, adin saq tu tipen angen maraq kayem sembahyang leq julun Ka'bah. Yang penting gambar Ka'bah, sejadah-sejadah niki. Nah, mun tiang pelungguh sami niki sangat jauh eleq Ka'bah niki. Tukang ngukur niki, subhanallah. Beliau yang sai-sai saq bangun masjid, pasti beliau yang datang mengukur kalibrasi arah kiblat. Ih, saking siq sulit sampean harus entukur mbe arah saq tepang. Setiap tahun perputaran matahari, bumi akan berubah derajatnya. Nah, iya niki. Mun niki Arab langsung Allahu Akbar, tak tepeng angen. Sengaq Ka'bah araq eleq julu. Niki Allahu Akbar. Beh, siq aran melet khusyuk kaye, pengelisit tiang pelungguh sami saq niki. Kadang-kadang sampean kejep niki, Allahu Akbar. Oh, ni. Langguq ndeq nini, ndeq napi khusyuk. Siq santer melet khusyuk. Sai yaq kene dirin khusyuk mangkin. Ha, nah. Mubanin taroq napi. Lamun naq kene dirin khusyuk. Kembeq? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Niki sahabat Rasulullah, pisan siq Rasulullah, menantu beliau. Ali coba sembahyang due rakaat manik Rasulullah. Lamun tao khusyuk, ya kebem hadiah surban, mupeleq mbe saq kanggoq, saq ijo ape saq beaq. Nggih, ya Rasulullah. Solat due rakaat. Menun selesai sembahyang, musambe payu kanggoq mali, saq ijo, ya Rasulullah. Oh, berarti ndeqman khusyuk Ali. Ulang, ulang sembahyang. Berulang-ulang terus niki, sampai beliau lupa isi hadiah. Begitu lupa eleq hadiah, ye lendait aran rase khusyuk. Nah, niki sampai beliau pada waktu satu riwayat tepanah betis niki, ndeq ngidap. Bahkan dalam satu perang tepanah betis, ye basen Sayyidina Ali, bareh cabut lamun kuah sembahyang. Sengaq sembahyang niki terkonsentrasi penuh kepada Allah, sehingga nyeke saq tecabut panaq niki ndeq meridap napi-napi. Aye siq khusyuk. Sampun anak putun panaq daweg. Ande mu putun siq cucuken berangkak niki doang atipaq nae tuan nyalaq. Kan bekaok kiri kanan karing. Ndeqman belusut beleset. Kan. Mu malik taq mele khusyuk, siq sulit khusyuk niki. Allahu Akbar. Kadang-kadang subhanallah sampai begigit takbiratul ihram. Allahu Akbar. Siq melet khusyuk. Bacaan fasih luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Fasih. Niki makmum. Laguq mangkin yang nganti imam baca ayat. Akhir momot, imam selesai membaca Fatihah, lanjut siq ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa. Nah, mulai ngerumun. Nani jaq belo. Wah. rakaat sembahyang. Nah, ni jaq bilo jaq lelah tenganjeng isin den naon tan nyeken dateng rematik asam urat. Subhanallah. Wah ngerumun. Niki barun ayat. Ndeq ma malik terganggu pandangan kita. Yen daraq ampuro malik lo mau baca Petiha, karing maq nganti imam. Imam belo ayat, karing mulai bedongaq. Leq jam sane julu tebaca. Tulisan niki tebaca. Tun malik mun saq masih-masih beli niki araq papan tagline niki saq betulis beaq lampaq biasa. Tebaca waktu solat Zohor, Asar, lengkap niki. Bahkan jam saq ngeruit milu ngindang. Tak, tak, tak guna mut perindang. Selesai niki apakah khusyuk datang? Den ma. Tun tipaq bawaq ketopong batur tipe tali julu. Aneh. Mu kadang ye bekane dalam sembahyang ini bekan kemai angen gamaq tuaq Suhar misal niki. Saq bulat letak lalu kadun ketopong. Pedas wah lelah lalu ruan tekadu lalu roah unin. Dalam sembahyang. Subhanallah, dalam sembahyang masih perhatian. Tun tipaq kelambi, napi lagi lamun nah musim pemilu, subhanallah, kelambi niki ya winan dari saq kadu polos mun kelambi niki. Dendeq ganggu batur saq muri. Ane tun tipaq kelambi, penggitan ruan malik. Mando Allahu Akbar wah keruan. Coblos nomor rune le julu. Subhanallah, Rabbi. Wah khusyuk-khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai kejep baca Petiha niki di saq melet khusyuk. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mak buka. Lanjutkan nunin. Ni murid bawa. Subhanallah. Niki kelambi. Den man tutuq ayat imam. Tun malik. Kereng batur karing. Nga mulai tabesen. Wadimor, lontar, gajah duduk, gajah kursi, terus. Subhanallah. Niki baru gangguan mata di dalam solat. Tiang pelungguh sami saq bini, mulai saling ngitung pire kembang telekung inaq sale julung kuning. Bih titung Brenda, napi aran Brenda motif anu, motif telekung. Ai mutreke. Pire kulit kembang bih karanton beli ke solah rue nun. Dalam sembahyang. Lemaq aku jaq iya kadu ni. Dalam sembahyang niki subhanallah. Baru mata. Ndeq man gangguan telinga malik, gangguan kentok, subhanallah. Nah niki syukur agak jauh eleq rurung. Nah lamun saq santren masjid rapet sedin rurung, subhanallah. Ndeq terindit ini usu, saya perandin usu. Menom kena Allahu Akbar. Kadang dagang ada kurang ajar den taun ada. Tilulit, tilulit tu dagang es liwat. Sadu penuni tilulit, tilulit. Padahal batur nyeken berjamaah. Nah, musim hujan meniki Allahu Akbar, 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 hujan aja nyala. Nah, ndeq man terganggu ati angen tu malik. Isi lantaran sabaru niki. Jari potensi tiaq khusyuk, kemungkinan tiaq khusyuk, aneh ndeq naraq. Sehingga cocok kisah saq pertama saq oneq, saq mu kisah niki. 500 tahun irup sopoq panjak beribadah, laguq ternyata lebih berat ruen timbangan nikmat penyerminan saq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali, ye ruen kelas ibadah teniki. Ye ruen kelas ibadah tiang pelungguh sami. Munapi lagi niki saq berjamaah. Munapi lagi mandeq berjamaah. Sirip penoq godaan. Bale tuah sempit. Nggih? Bale tuah sempit. Kadang-kadang mu berandangan kance pawon. Mu ye aram sembahyang. Subhanallah. Baruq gati inaq goreng empaq. Ane. Allahu Akbar. Lupaq nempet lawang. Mantun tame Allahu Akbar mulai. Meh, oh, ngunin tame. Ah, nane je nyalaq nuni dalam angen. Nane je burung kamu bekado empaq uni. Niki angen noh bocor. Nane yan suh meong batal sembahyang. Yan ndeq suh, ndeq nama bekado empaq. Ane mu bingung berembe care niaq ngesuh nane sementare dalam keadaan sembahyang. Laguq ye berakal sama niki ki. Akhir bace ayat Qul a'udzu birabbin nas. Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. malikin nas, suruh ngesumeo. Subhanallah. Ye ruen godaan lamun sembahyang leq bale. Mun leq masjid berjamaah doang ye ruen godaan, napi lagi leq bale. Mu kadang-kadang mu ye endah, subhanallah. Lamun taq sembahyang kemben ye len bih dateng ingatan saq mu lupaq-lupaq. Oneq itur pade boyaq mbe termoloq kuncin montor isiq ine nuni. Kembe lamun Allahu Akbar, astagfirullah, tu atas lemari takoloq. Ye len dateng, iblis dateng dengan membawa berita seperti itu. Ye langan tegude, sehingga sangat sulit ye mencapai derajat khusyuk. Laguq sampunang miaq putus asa. Ye awinan di dalam solat, perpindahan gerakan itu ditandai dengan bacaan Allahu Akbar. Inaq enget nyekem sembahyang. Timaq saq menghayal sengaq ndeq tao yaq jamin pikiran yaq tetep khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga perpindahan gerakan ruku, Allahu Akbar. Taek iktidal, sami Allahu liman hamidah. Turun, Allahu Akbar. Oh, enget nyekem gaweq sembahyang. Nah, ye ngadun tekene tafakkur di dalam solat itu adalah tetap mengucap Allah. Lamun bahasa cara laeq, tafakkur niki, ye saq tekene tape, tape niki kene tafakkur, mengingat Allah. Niki bahasa dengan toaq laeq niki. Nah, ye awinan matur sehingga perpindahan gerakan solat ditandai dengan kalimah Allahu Akbar. Adeq saq yakin nyekem dalam keadaan sembahyang. Nah, niki siq sulit. Subhanallah, Ibu. Cukup, nggih. Nah, amma ba'du. Mangkin amma ba'du juluq. Nah, nih. Jadi niki, sehingga mangkin berbicara taq Islam, pengislaman tiang pelungguh sami, sehingga kita menjaga ibadah kepada Allah tetap, yaitu istiqomah di dalam kebaikan. Niki nggak nih tesuruh. Lamun taq istiqomah, nah, berembe saq care, Neneq jari ngatur. Lamun taq tepeng Allahu Akbar, ndeq kanggo malik pikiran saq lain. Ndeq kanggo malik pikiran, wah, kenaq ndeq care tuduq, ndeq kanggo. Sendeqmat sembahyang ulit pikiran, ulit perajahan. Mene care tuduq saq kenaq, mene care sembahyang saq kenaq. Lamun Allahu Akbar, niki wilayah tasawuf niki. Ndeq kanggo malik pikiran fikih. Fikih berbicara mengatur sebelum pelaksanaan ibadah. Lamun taq tame ke dalam ibadah, nikilah yang disebut hakikat. Syariatnya, sebelum niki ulit perajahan berembe care terukuq saq kenaq, berembe care wuduq saq bagus, berembe care takbir saq bagus, niki aran syariat. Lamun nah tame ke dalam solat, niki sudah wilayah hakikat. Ndeq kanggo malik, kenaq ndeq care wuduq oneq. Nah, niki akan mendatangkan keraguan. Harus bakat siq kaidah, al-yaqinu la yazalu bisyakki. Keyakinan ndeq kanggo kalah isiq keragu-raguan. Nah, niki. Diteman bicara malik sampai pada awal mula berembe care dengan masbuk dan lain sebagainya. Ya, araq riwayat niki. Karena tidak ada contohnya disebut aran sunnah taqririyah, araq sunnah qauliyah, ya akan jadi hadis, araq sunnah fi'liyah, ya jadi contoh, ada sunnah taqririyah. Niki ndeq wah telakuan siq Rasulullah, telakuan siq sahabat, laguq tepekenaq siq Rasulullah. Mbe contoh, salah satunya adalah masbuk di dalam solat, nyebok niki. Ndaraq contoh ni Rasulullah nyebok. Berbeda nak nyebok Rasulullah, beliau imam. Karena imam masbuk. Niniq bae imam masbuk. Mumpe riwayat laeq dengan sembahyang awal-awal, nggih. Begitu Allahu Akbar, ye dateng. Milun Allahu Akbar. Laguq suruhan ngeraos. Ane pire membati unte saoneq lalu. Unin, pada saling ketuaq. Sampai turun ayat dem kanggo berbicara di dalam solat. Setelah itu ndeq ngeraos, wangsit kadu. Sengaq syariat pertama solat itu harus milu salam kance imam. Jadi dengan saq terlambat sembahyang, saq nyebok niki masbuk, menon mauq due rakaat misal, okeh anon batur, toaq batur. Karena wabi tesiliq, engkah kanggo ngeraos sembahyang, ain begoreq. Nah, tebeng tewangsit due, oh, due rakaat. Sembahyang asar misal samangkin, due rakaat mauq, ae encong, paleq due rakaat, berembe caren adeq saq milu salam bersama imam. Itu syariat pertama. Laguq araq sopoq sahabat saq ndeqn mele meniki. Ain beliau datang. Nggih, sahabat niki namanya sahabat Muaz bin Jabal. Beliau datang sembahyang, milu nurut rakaat Rasulullah. Sampai Rasulullah salam, beliau bangkit lagi dari duduknya. Ye tuis malik. Menon tuis mun lenggaweq sembahyang saoneq mun bilin. Atin saq ndeqn mauq gaweq. Ye mun bilin. Ain ribut selesai solat. Ya Rasulullah, Muah siq lain care sembahyang. Kembeq ndeq milu salam kance pelungguh saq jari imam. Ain tetun, tetun, empoh, tempoh sahabat Muaz niki. Muaz tetun oneq ndeq milu salam kance aku. Nggih ya Rasulullah. Kembeq? Ampure ya Rasulullah. Lamun kiaq turut paleq salam, isiq rekaat saq mauq bilin, jelas-jelas siaq gupuh sembahyang. Mun ndeq mungkin yaq tao inget Allah. Ndeq mungkin yaq merasa khusyuk di dalam solat sengaq yaq paleq rekaat saq mauq bilin. Ain ye awinat gaweq maraq care meniki. Ah, muq ain sahabat saq lain teketuan, berembe sahabat care, nggih ya Rasulullah, tetu maraq base Muaz. Maraq sahabat Muaz bin Jabal. Ah, ke beliau kemudian mengatakan, "Nah, lemaq, lamun araq saq telat dateng atau nyebok sembahyang, gaweq maraq care tegaweq isiq Muaz bin Jabal." Yaitu batasnya adalah rukuk. Lamun ndeq milu rukuk, berarti ndeq mauq rekaat. Laguq selama milu rukuk, berarti mauq rekaat saq niki. Ye makne, nggih. Berembe care? Lemaq lain kali tejelasan, nggih. Wallahu a'lam bisawab, amma ba'du. Niki mangkin amma ba'du, di teman mulai ngaji. Mangkin kebekesah doang bagaimana Islam masuk, berembe care. Ye, tak mulai ngaji, mangkin sekeq-sekeq solat itu berembe care, kemudian bagaimana hikmahnya. Nah, niki masih amma ba'du, masih mukadimah doang niki. Nggih, insyaallah lain kali malik sambung, insyaallah mudah-mudahan dalam keadaan sehat. Mudah-mudahan tican ampun ampure atur piatur yang secara dewek, secara pribadi tipaq raga sami pelungguh saq araq leq niki. Mudah-mudahan tican ampunan sisi Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.